Туох диэммин тэһийбэккэбин даҕаны уонна онтон үлэм-хамнаһым туһунан эйигин билиһиннэриэхтээх буоллаҕым дии. Онно пятницаҕа ааспыкка били таххыахтаах күммэр тахсыбатаҕым, айанныы сылдьыбытым, куоракка кэлээрибин. Ол иһин Онтон бу лазеры таарыйар, эмиэ спонтанный эфир диэн сөбүлээн туттар методпын иин да хайыахпын баҕарабын. Биллэн турар көрөөччү ким да суох. Но потом ким эмит биир эмит киһи көрүөҕэ. Онтон уһаабат эбит бу тэрилбит. Во всей красе, как есть. Ол вышивкабыт көстөрүсэ буоллун хайдах баарынан да хайдах баарынан. Улахан кыыспар баарбын бу чаанай диэҕэ. Онтуйбун буоллаҕына то атыҥырааммын диэн атыҥырааммын сыт-сымар таһааран эрэбин. Таарыччы кыратык уоскуйуом, дьиэтийиэм диэммин хайдах эрэ хайдах эрэ киһи хайыыр атын били сааһырар сааһыран диэбиккэ диэри сааһыран истэххин истэр дии сааһыран истэххэ киһи өссө оннугай мантыкайа элбиир эбит диэбит курдук урут эдэр эрдэххинэ кыһаммаккын хайдах да ороҥҥутуй хайдах да киэхэ сырыт диэбит курдук си билиэн буоллаҕына олох барыта киһи атыҥырыыр массыына бу ырыга туоран хаатыҥыраатым хаатар бу халлааммыт барыта буруо туох да өйдүө бадаан барбатах балык миинин курдук Киһи эрэ баттатыах курдук. Атаах оттон үлэбит үчүгэй баайдык хайаатыбыт, презентациябытын ыыттыбыт, туохха Азимутка, гостиница Азимут, онно иккис этээскэ зал снимайдааммыт, арендаламмыт үчүгэйдик били былааннанан, бэлэмнэнэн бараммыт презентация ыыттыбыт, сыалай хамаанда барыта үлэлээтэ. Бу презентация уратыта диэн оннук буолла. Наһаа үчүгэйдик кыргыттар олох бары эппиэтинэстээх боппуруостарыгар ылсаннар, баайдык бэлэмнэнэн кэлэннэр, холобура улуустан айаннаан кэлэр диэн манан аҕай дьыала буотах буоллаҕа дии эмиэ улуустартан бэйэлэрэ кэлэннэр туох кэлэн көмө бөҕөнү көмөлөстүлэр үлэлээтибит бары тэҥҥэ мин наһаа астынным уонна тугу астынным ой биир көрөөччү киирдэ ким эбитэ буолла хоруйаҕын да туохха спонтанный эфирбин оҥоро сылдьабын эмиэ Отол тугу сөбүлээтим аһаа хамаанданы сөбүлээппитин сөбүлээтим уонна били дегустация диэн ыыттахпыт дии саҥа продукциябытын ону хайдах эрэ дьоннор астынналар аҕай олох бирээмэ бырааһынньык курдук бүтэһигэр хананан диэбит курдук тарҕастыбыт Сөп уонна ол ЖКХ ол бу улуустартан кэлбиччэ диэн партнерум Лариса Халгаева идеятынан академияҕа выступайдаатыбыт хамаанданан. Лариса квартиратыгар мустаммыт. Ол иннинэ бастаан презентациялаатыбыт, онтон собрание лидеров диэн оҥордубут, почти тренинг Онтон туохпутун ол киэһэ академияҕа выступайдаатыбыт. Аһа, онон буоллаҕына хайдах эрэ били туох эбит киһи били дьиэҕэр олорон то мин лично дьиэбэр олорон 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 баран били интернетинэн үлэлиир буоллаҕын дии олорон олорон баран итинник күүстээх баҕайы били тыыннаах алтыһыы кэнниттэн дьэ доҕоор наһаа элбэх энергиябын биэрбиппин дуу хайдах дуу Ыттым ээ. Туохха бээ күнү быһа ыттым олох ыттым. нэһиилэ толорун толоруннум бүгүн. Аха. Туох алдьархайа диэммин. Аны били урут хайдах эрэ били наһаа настроениелаах айан баатым маннык туох сахалыы. Ылайбат курдук этим ээ. Ону үнүр хайдах наһаа ылайдым. Онуттан билиниэххэ наада. Барыта били арыынан арыыны быһаҕынан сотор курдук буолбат булаа дии. Били олорон олорон баран из зоны комфорта эмискэ бомба курдук истэн туран үлэлээтибит быһыылаах. Уонна били киһи иһин биир долгуйар булаа дии. Киһи долгуйар, хайдах ааһарый, дьоннор зал туолуо дуу, туолумуо дуу, дьоннор кэлиэхтэрэ дуу, кэлимиэхтэрэ дуу, презентация уопсайынан хайдах ааһарый игин диэн. Аны буллааны туох, били кыһалҕатын оҥорон диэбиккэ диэри. Атын билигин нууччалыы хаҥара сатыыбыт сөп. Нууччалыы ыыта сатыыбыт презентациябытын, но все-таки многонациональная республика. Оннуттан Ол эмиэ киһини били ылатар эбит. Онно бэлэмнэнэҕин, онно хайыыгын, оннук кыргыттарын эмиэ долгуйаллар, ол долгуйууну эмиэ бэйэҥ чувствуйдуугун буоллаҕа дии. Бүгүн буоллаҕа дии кинилэр холобура долгуйууларын иһин. Барда тэбистиҥҥичэ. Наһаа ис дууһалыттан били хайыһатыгым баһылаах. Батта үчүгэй буоллун, батта туох буоллун диэн курдук. Санаатыгын беспокоить гынан хаатыр түүн утуйбатаҕа. Во-первых, оттон олох атын хаһан да утуйбатах сирбэр кэллэҕим дии. Утуйбатаҕым, ол сарсыарда эрдэ баҕайы турбуппун. Туран дьэ ол презентациябар бэлэмнэнэн, сылаһан тараанан, зарядкабын оҥорон, Бараммын эрдэ аҕай иккиттэн буоларга олох уон чааска тиийэммин онно эмиэ видео эмиэ устубутум хайаабытын короче үлэбин оҥорбутум ол иһин буоллаҕына Ой, кимнээх киирэн олороргут эбитэ буоллар, билбит киһи. Аһа, оннук Онтон дьэ бүгүн тураммын ити хайаатым. Аата бүгүн куоракка иһин барыах буолбутум. Уонна барбатым. Короче, ардахтаатым даҕаны олох осунан бу дьиэҕэ-уокка илиим атаҕым барбат хайдах эрэ мыганан иһит сууйдум. Били киһи бэйэтин тугун энергиятын хааллардаҕына кэм дьиэтигэр дьонно бу бурдук арыы ыламмын алаадьылыы турабын сыт таһаарам алаадьыта Хата таһаарыам диэммин. Вот. Папабыт кэлиэхтээх өссө бүгүн киэһэ чугаһаатаҕа буолуо. Манна дьиэ тута кэлэр. Бырааттарыгар дьиэ туталлар. Онно үлэлии кэлиэхтээх. Вот. Итинник. Уонна били хайда эрэ наһаа элбэх эмоцияны ылбытым. Аасыкка 12 чыһылаҕа буоллаҕа дии. Иллэрээ күн. Уонна онтуйбун иин үллэстиэх анаам кэлэр. Дьоммун сэргэбин кытта диэбит курдук эһигини кытта. Үс киһи киирдэ. Кимнээх эбиккит буолла билбит киһи. Таах оттон ол уон иккистээҕи туохха наһаа үчүгэйдик кыргыттар тааттаттаан иһин элбэх баайалар. Кэлбиттэр партнердарым так уонна ханнык улуус Үөһээ Бүлүү ыраах баайыттан дии Бүлүү эмиэ ыраахтан балачайынан кэлбиттэр вот уонна билбэт дьоннор миин бааллар этэ так билэр дьоннорбун эттэхпинэ итинник Өймөкөөнтөн Анньыгынан улахан таһымнаах республика уровеннаах туох буолла, көрсүһүү буолла. Уонна бу 19-ка эмиэ былаанныыбыт Бохуотаҕа. Эмиэ дегустациялаах, эмиэ туохтаах саҥа Амсайыахпыт, онтуйбут да аҕыйах устук ээ, ону үллэрэн диэбиккит аҕыйахтыы хаапыланы. Онтон 19 кэнниттэн аны туохха барыахтаахпыт. Ленский столбы. Ленский столбы оттон күүлэйдии таарыйа. Күүлэйдии таарыйа дьоммун сэргэбин кыттаттан эмиэ ыкса кэпсэтэн сэлэһэн дии. Приятное с полезным, полезное с полезным ду, приятное с приятным ду кэбинник. Онно биллэн турар интернет хоп буолара буолуо дьаһаныыбын, Ленский столдуурдун онно прямой эфирин хатаммата буолуо. Вот. Уонна уопсайынан даҕаны академиябытыгар үлэ бөҕөтө бара турар, олох киһи сиппэт үлэтэ диэбит курдук да, ону ити сатаан олох сикки солбат чаапы диэбит курдук. Туох ынырык в мире кризис, а у нас рост диир наставникпыт кырдьык оннук аһа. Саҥаттан саҥа продукция, олор буквально ол иллэрээ күн саҥа хонун кэлбитэ эмиэ туохчин. Саҥа продукцияны разработкалаан тахсыахтаах, сотору онкобольный именно кинилэргэ диэн. Т-98 диэн ааттаах тахсыахтаах, Success Day атыыга тахсыахтаах, билигин просто дегустациялыы сылдьабыт буолаайы. Success Night диэн ночной вариант эмиэ тахсыахтаах. Аны туран буоллаҕына сайтпыт оттон запускайданыахтаах. Сайтпыт программированиетыгар оттон балачча үлэлииллэр эбиччи бириэмэ бөҕөтө барда онно. Ону кэтэһэртэн киһи эмиэ сылайар курдук гынан баран өссө үлэлиэҕэ. Уонна өссө аһа аптека диэбиккэ диэри Фито аптека арынабыт буоллаҕа дии, интернет-магазин, интернет-аптека арынабыт, арынаммыт үлэлиибит, онтон дохуоттаныахтаахпыт, ону буллаҕына бу буквально эмиэ аҕыйах күн буолла дии, сорох садик тарҕанна, туох диэн аптека үлэһиттэригэр кытаанах контрол киирэр диэн, мээнэ без рецепта биэрбэттэр диэн, барыта компьютерга киирэр диэн да бу рецептаах эмтэрэ суохтара. Инньэ гынан буоллаҕына бу с 1 сентября бу күннэргэ эмиэ хаһаанын диэн биһиэнэ буоллаҕына оттон оннук буотах буоллаҕа дии наоборот хата били биһиэхэ туох курдук буолла ити балаһыанньа биир өттүнэн дьоҥҥо куһаҕан соҕус гынан баран биир өттүнэн биһиэхэ фитоаптекалаах дьоҥҥо үчүгэй буолла. Били продукция тарҕанарыгар, түргэнник тарҕанарыгар эҥин диэн. Уонна биһиэнэ натуральнай буоллаҕа дьүшүөй диэн үүнээйи хастаахтаах. Туох баар сертификат барыта баар, одобрен Минздравом России состава уонна били улахан сертификаттар ким диэтэй GMP, Биллэрдии кашер, халяр, веган ити Success Day-бит инник туохтаах, сертификаттара бааллар, документация баар, клиническэй исследованиелаах, Институт онкологии Балахина диэн, Институт микрохирургии Глаза Федорова диэн, Институт хирургии Вишневского диэн оннукка туохтаах клиническэй испытаниелаах, онтон ахсынньы ыйга Иркутскайга бара сылдьыбыт туохтаах семинарга бу академиябыт киэнигэр онно эмиэ бу клиническэй туохтары кэтээн көрбүт, онно үлэлэспит учуонай чүөчэ эмиэ кэпсээбитэ, инньэ гынан буоллаҕына холобура киһи кыбыстыбакка, куттаммакка дьоҥҥо предлагайдыыр туохтара препараттара үһү Фито аптека диэн били быраастар индаашы туттуохтарын сөп как назначение оҥоруохтарын сөп диэн уонна үчүгэй диэн барыта эппитим курдук натуральнай Оннук, онон буоллаҕына төлөбүр өссө кэҥиир. Билигин ото сайт үлэлиирин били харчы транзакциятын боппуруоһугар онно иҥнэн хааллылар быһыыта. Онон дойдуну оҥоро сылдьаллар били аһаатар били Россия эрэ иһигэр үлэлиир буотах буоллаҕа аан дойду таһымнаах араас дойдулар харчыларын барытын оттон ол эргитэр-урбатар туох сайт буолуохтаах. Инньэ гынан Итиннэ уустуктары көрүстүлэр диэн мин биир бэйэм сахалыы-махалыы толкуйдуубун. Вот. Онтон туһатаннар ханнык диэн олох күн аайы таҥараттан көрдөһөбүн бэйэм истэ. Тоҕо диэтэр билигин мин бюджет тэрилтэтигэр туохпун буллаҕа дии. Пенсиям да туох хантан даҕаны дохуот ылар туох Туох суол-иис суох миэхэ холобура да ол иһин ити өттүнэн чиҥин эттэхпинэ испэр эбиэхэйин ыксыыбын. Бу иннинээҕи проекпытыгар били санкцията суох үчүгэй үлэлиир эрдэхпитинэ американскай компания били туохтаах дии академия американскай компанияны кытта үлэлиир этэ дии. Онно холобура үчүгэй баайтык дохуокка били хаһан даҕаны ылбатах дохуоппар тахсан иһэммин билигин онтукайым суох буоллаҕа дии. Ол иһин ити өттүнэн финансовай өттүнэн ыарахаттардаах буолла оттон ону хайдах баарынан кэпсиибин. Ол син хайдах баарынан көстөрбүн уонна хайдах баарынан кэпсиирбин сөбүлүүбүн. Ол туох диэбит курдук да Сымыйанан холобура киһи хайдах дьоҥҥо маннык киэҥ эйгэҕэ тахсар буоллахха хайаан киһи сымыйаны кэпсииһи диэтэ холобура ол олох оннук байтым тайдым анна диир кыах суох билигин холобура да биэпик эрдэҕинэ кырдьык оннук буолан испитэ били элбэх хаччы мин бэйэм холбороттон мин бэйэм холбор элбэх Хаччы итинниккэ холобура дьэ үөрэн-көтөн били өнүйэн үрүҥ харахпын өрө көрөн истэхпинэ диэбит курдук буоллаҕа дии. Тугун олорбут онно. Буоллаҕа дии. Онно ол билигин булан онтукайбын суохтаатым холобура. Суохтаатым, семьям да суохтаата. Ичиэһин эттэххэ оннук оннук проблема эмиэ баар. Онтон ол Эмиэ даҕаны били таҥара көрөн турар курдук да, бу сайт үлэлии илигинэ элбэх дьоҥҥо кэпсээ, тарҕат, элбэх партнердаан диэбит курдук дии. Вот, таҕаажым иһин хара табыллан эрэр дьэ. Атын дьиэ аҕа киһи олох илиитэ таҕа барбат дии. Апабыт кэлбит. Бараххан дэриэбинэм тоҕо били массыына кэллэҕин бардаҕын аайы олох күннүккэ күннүккэ күннүгүнэн көрдө көрдө ол куорат буолла ити массыына элбэх була вот буһаары гынным хата оннук А так ото сайт үлэлээтэҕинэ олох үчүгэй дохуокка тахсыахтаахпыт бары даҕаны. Билигин оттон партнердарым үчүгэйдик дохуот дохуоттаналларын туһугар үлэлиэхпитин наада. Билигин олох болҕомто онно барыан наада. Бириэмэ, болҕомто, энергия онно барыан наада. Вот, хата мээнэ туруохтааҕар бу Фильтрдарын боруобалаан көрүөххэ эрэ. Доҕуйан фильтрдаах эбит мантыйбыт. Ээ, дьаҕайдахпаатым Вот, то ол икки күнү быһа диир курдуктар Бэҕэһээ булаады күнү быһа олох ороҥҥо сытан эрэ үлэбин оҥоро саттым. Туох үлэбин оҥоро саттым, самообразованиенан дьарыктана саттым диэбит курдук бу билиҥҥээҥҥэ диэри бу прямой эфир холбуохпар диэри туох Араас билиһитиһиилээх дьону истэ сатыыбын мин. Хайдах дьоннор ситиһэллэрий, ситиһиилээх буолалларый, улахан ситиһиигэ тиийэллэрий диэн инник туохтаахпын, вопростаахпын. Онон ким биир холобура элбэх үлэттэн кэлэр була ситиһии, онтон дьоннор хайдах ситиһэллэрий эбит диэн. Буквально бу билигин иһин бити казах олигархын көрөбүнэн наһаа үчүгэй Маргулан Симбай диэн киһини элбэх киһи көрөр кинини ол киһини сүбэтэ-амата философията миэхэ холобура наһаа интэриэһинэй үчүгэй бааты быһаарар боростуойдук биллэн турар сүрэҕэлдьээбэккэ үлэлиэххэ наада диэн былааннаах буолуохха наада диэн киһи барытын илтиир Итэҕэллээх буолуохха наада күүстээх аһа уонна дьон туһугар үлэлиэххэ наада диэн уонна Так, уонна туох диирий? А, хайдах баарына. Дьоҥҥо хайдах баарына дьон албыннаама диэн принциптэрдээх оттон. Онтон энергияны хантан ылыахха сөбүй, холобура, элбэх улахан үлэни оҥорор буоллахха, киһи холобура энергията элбэх барар буоллаҕа дии, ону энергияны хайдах били восстанавливайдаан, дьоннор хайдах энергияланалларый диэн Ол туһунан уонна уопсайынан бу популярнай буолан туох популярнай буолар туох быыгадалааҕай быыгадата суох дуо бүгүн диэн чээтинник кэпсиир. Дьону кытта кэпсэтэр, интэриэһинэй дьону кытта кэпсэтэр, ситиһиилээх дьону кытта кэпсэтэр. Мин буоллаҕына, онтон мин ыалым буоллаҕына, бу мин курдук эмиэ дэриэбинэ чүөчэлэрэ эн диэбит курдук мин курдук эмиэ боростуой дьонноох Бу академияны инструмент оҥостоннор олохторун уларыталларын туһугар хайыыбын, үлэлиибин, хамсыыбын. Ону тиэрдэ сатыыбын холобура да бу академия диэн киһиэхэ барытыгар сөптөөх, омукка барытыгар сөптөөх итэҕэлиттэн, сааһыттан, дьахтарыттан, эр киһиттэн тутулуга суох бу академияны инструмент быһыытынан туттан үлэлээтэххэ киһи дьоҥҥо туһаны да аҕалар, бэйэтин даҕаны олоҕун уларытар, доруобуйатын да тупсарар. Уопсайынан бу академия философията үчүгэй баҕайы. Дьоҥҥо төһөнөн элбэх киһиэхэ көмөлөһөҕүн, оччонон киниэхэ туһата кэлэр диэн Монетизацията потом кэлэр. Элбэх кыаҕым үөрэхтэхпинэ биирдэ. Хаталаатым ытаммытаҕа. Алаадьын наһаа абыйым. Кычык кууһа элбэх буолбут. Хаама хатыырым алаадьы диэри турукта. Алаадьым атын саха киһитэ баттыыр чугас буоллаҕа дии. Алаадьы. Алаадьылааммын билигин. Тэлгэһэ аһатым. Дьиэҕэ таһаарабын. Баттах тэбиэм этэ. Хата гааһын сатаан холбоотум дьэ. Мин илиим атаҕым баран эрэр. Эмээххин курдук гаас кыайан холбообокко. Дьон дьиэтин буоллаҕа дии. Барыта песня истиэ. Мыраан чугас мантан. Сукку барыта буола буолан билэн көстүбэт. Оннук. Бэйэм курдук дэриэбинэ чүөчэлэрэ эмиэ именно дэриэбинэ диэн буолуохсуна били олоҕун уларытыан баҕарар, тупсарыан баҕарар, доруобуйатын көннөрүөн баҕарар чүөчэлэргэ холобур буолуохпун баҕарабын били комплекс ыйын уһуларга көмөлөһөбүн дии саныыбына. Холобура билигин бу биһи интернет нөҥүө үлэлиибит ону бу маннык холобура хорсуннук хайдах бааргынан камера иннигэр туран эрэ кэпсиир ипсиир эмиэ сорох дьоҥҥо олох кыаллыбат наһаа туохтуулар Олох стресс диэбит курдук кыбысталлар, хайыыллар, ийэ хаартыскаларын ууруохтара да хайыахтара да диэн биһи били социальнай сеть үлэлиир буоллахпыт дии. Уосунан билигин аныгы үйэҕэ оннук наада. Любой үлэҕэ дии саныыбын холобура үчүгэй специалист буоллаххына билигин тугунан Син биир социальнай сетьтээх буолуохтааххын, үлэҕин хамнаскын көрдөрөн баҕарар буолуоххун туалетка баран аһыым эрэ. Простите. Оннукка иһин көмөлөһөбүн дии саныыбын. Били холобур буоламмын. Бэйэбинэн холобур буоламмын диэбит курдук. Алдьархайын били бэттэх миигин үктэннэр эмиэ иһин эмиэ били хорсуннук социальнай сетка тахха диэн кыргыттар баар буоллулар. Оннук. Эн кимиэхэ туох эрэ туһана аҕалар буоллаҕым дии. Дии. Оттон доруобуйаларын көннөрөллөрө баҕас олох киһи этэ да барбат. Наһаа үчүгэйдик доруобуйаларыгар туһаналлар олох. Ону били эн кинилэргэ маннык туһа аҕалбытын очень приятно холобура да проводник буолар буоллаҕын дии. Бу маннык академия диэн баар, бу маннык диэн баар. Маны билсин, көрсүн, боруобалаан иҥин диэн холобура дьоҥҥо кэпсиигин буоллаҕа дии. Ол кэпсээтэххинэ буоллаҕына дьоннор олох туһаналлар, эйиэхэ эрэнэннэр. Наһаа эмиэ туохчи махтанабын потребителлэрбэр, партнердарбар, клиеннэрбэр миэхэ эрэргит иһин диэн. Холобура эрэнэннэр, итэҕэйэннэр туохтууллара уонна результат ылаллара эйиэхэ наһаа үчүгэй туох биэрэр. Туохчукабый кынат биэрэр киһи үөрэр Өссө махталлаах дьоннорун махтаналлар. Биллэн турар, элбэх итэҕэйбэт киһи эмиэ элбэх киһи баар, күлүү гынар дьоннор эмиэ бааллар, туһанар дьоннор эмиэ бааллар. Вот, онон буоллаҕына холобуратаах сири-буору сыһыарда сылдьыбаппын диэммин үөрэбин. Холобура ким эрэ гайморита ааспыт, ким эрэ мэйиитин эргиэрэ тохтообут, наһаа үчүгэй ким эрэ давлениетын оннордуйса буолбут, Ким эрэ хаахара түспүт, ким эрэ ыйааһына түспүт, ким эрэ атаҕа ыалдьыбат буолбут, ким эрэ үчүгэйдик утуйар буолбут. Вообще бытта холобура. Ыал ийэтэ, ыал эбээтэ утуйар буолан настроениеланан бу дьон олохторо оттон били туохтаан киирэн барар буоллаҕа дии сыыйа. Настроениеланан, холобура да, ийэ киһи, эбээ киһи настроениеланан Кэлэн-баран, олоҕо тупсан, үлэлээн-хамнаан киирэн бардаҕына наһаа үчүгэй буолар буолаа дии. Онон олох улахан туһаны ала сылдьабын диэммин туохтук аһаҕастык этэбин уонна онтуйбуттан наһаа астынабын. Наһаа үчүгэй. Хаһан даҕаны эн бу билбэтэх-көрбөтөх дьоннорун кэлэн эйигин кууһан ылаллара, махтаналлара олох туох даҕаны киһи дьоллонор онтон. Дьол үөһэ дьол буолаҕын. Наһаа Ол туһугар холобура элбэхтэ кэлиэххин барыаххын даҕаны холобура хайыыгын. Кэрэйбэккин. Бу маннык хорсуннук социальнай сетьтэргэ да тахсаргын кэрэйбэккин. Дьоҥҥо көмөлөһөр сыалтан диэн дии. Аны билигин дьонум партнердарым хамнаска таххалларын курдук көмөлөһүөхпүн наада. Онтон бэйэм эмиэ били үүнүү-сайдыы хаһан даҕаны били туох буолбат буолаа дии тохтобула суох буолар, күн аайы буолар. Олох из зоны комфорта тахсан иһэҕин, тахсан иһэҕин, тахсан иһэҕин. Ол биллэн турар ол бэйэҕиттэн элбэх тугу эрэйэр. Энергияны ылар, толкуйу, өйү-санааны ылар, хаччыны да ылар диэххэ да Ол иһин киһи хайыыр Оттон һылайбакка, онтун сүрэҕэлдьээбэккэ олох үүнэн-сайдан үрдүккэ талаһан иһиэххэ наада эбит диэммин этэбин. Оттон бу эфир сохраняйся буолар ини, надеюсь, киирэммит киһи баҕар көрүөҕэ. Алаадьым бүтэһик олордуутун ылбытым, туттум, оннуттан Бүгүн бүтэрдэхпинэ бүтүөҕүм. Таһырдьа тахсыаҕым. Вот. Пятницаҕа прямой эфир баҕар сатаныаҕа, баҕар сатаныа. Оҕото пятница аайы тахсааччыбын. Киэһэ аҕыстан тахсааччыбын. Баҕар Эмиэ мэһэй буолан баҕар тахсымаппын сөп, оччоҕо бу маннык спонтанный прямой эфир тахсын. Арба инстаграмҥа дьэ куоракка кэлбиччэ, били босхо барбычча диэбит курдук инстаграммар төһө элбэх материалы таһаарабын диэбитим. Хантан олох инстаграмым үлэлээбэтэ, бобулуннаах да үлэлээбэтэ. Ол иһин бу ютубка тахсабын. Ютуб буоллаҕына прямой эфиры наһаа өр туттар. Сохраняйдыыр. Икки күнүнэн баар буолар. Чэ буоллун, хаһан эмит ким эмит баҕар көрөн бэйэтигэр туһаланыа дии. Санаа түспэт. Санаа түспэт, хайдах баарынан, туох баарынан диэн. Бэйэм бэйэбэр да бэллигирээтэрбин диэбит курдук. Син биир ким эмит хаһан эмит көрүөҕэ. Бэйэ киһитэ диэн баар буолар эбит син биир. Эн долгуҥҥар сылдьар, били эйин кытта маннык тэҥҥэ нууччалыы эттэххэ резонирует оннук дьоннор баар буолаллар эбит. Уонна холобура ол дьоҥҥун кытта маннык илэ билсэн, көрсөн, доҕордуу да буолуоххун сөп эбит, наһаа күндү дьон буолан хаалаллар эбит. Эн эйиэхэ сөп түбэстэхтэринэ. Ол иһин олоххо арааһынай буолар дьикти. Оннук холобура урут маннык эрэ буолуо дии санаабат буоллаҕым диэн дии. Итинник дьону кытта билсиэм, доҕордоһуом иин диэн туох санаабат буоллаҕым дии. Онтуйун оннук буолан хаалар. Интириэһинэй баҕайы. Онуттан ылыныаххын наада, бэйэн онно эмиэ аһыллан биэриэххин наада, ситтибиһиэххин наада буоллаҕа дии. Онтон эн дьонуҥ буолбатах буоллаҕына чугаһаабаттар. Ол чугаһаабат дьону холобура туох да диэбэккин эмиэ. У всех есть право выбора буоллаҕа дии. Ой, типа хайдах араараммын. Ой, ырааттым дии. Онон оннук билигин Ютубка прямой эфирбын көрбүт истибит уонна бу ким эрэ лайк туруорда. Бу киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Болҕомтоҕо иһин улахан махтал, эмиэ бириэмэҕитин ылан дии кэм тугара интэриэстээх буолан көрдөххө иһиттэххит диэн алаадьыбын буһаран бүттүм. Аҕыйах тиэстэн оҥорбутум. Манна бүгүн үһүөбүт эрэ. Кыһым сотору үлэлээн кэлиэ. Кыым сотору үлэлээн кэлиэ, папабыт кэлиэ, паромҥа олороллор буолла. Алаадьы сыттаах дьиэҕэ кэлиэхтэрэ. Үчүгэйбит Вот ситинник бириэмэни эмиэ туһалаахтык атаарыы биир көрүҥэ бу маннык прямой эфирдэр. Уонна манныгы бэйэм хайдах эрэ сөбүлүүбүн. Хайдах баарбынан көстөрбүттэн олох кайфую быһылаах. Наһаа били маннык оҥосто оҥосто оннук маннык Это бааллар оннуктар буолуохтааҕа буолуо. Баҕар маннык индианалар оҕо дьоннор холобура уойдыы индия курдук аһаа холобура итинник сирэр иин дьоннор бааллар. Сирэр бах сирэллэр былаайы онто хайда бааргынан көстөрүн мин санаабар наоборот туох сахаабый Наоборот иһин биир дьон барыта маннык буоллахтара дьэ боростуой диэбит курдуктар. Чэ ол наһаа маннык расфуфырышкалар бааллара буолуо, олор оттон эмиэ оннуктарга же холобура эмиэ биир долгуннаах эмиэ туспа темалар буоллаҕа дии. Онтон бэйэм курдук боростуой дьоҥҥо холобур буолуохпун баҕарар буоллахпына, хайдах баарбынан көстөбүн буоллаҕа дии. Онтон баалааман дуу диэн көрдөһүөххэ. Уонна Туйаара Куйаарга диэн хэштегинэн Инстаграмҥа да булуоххутун сөп, Ютубка да булуоххутун сөп. Оннуттан иһит да уһуйа туран тахсааччыбын. Тан хаамай элбэхтэ балык ыраастыы олорон тахсааччыбын. Таах билимээнэ бириэмэни бараабат курдук иһин биир үлэбин хамнаспын, бэйэбин иһин биир били маннык дьоҥҥо билиһиннэрэ дэгин тахсабын буолааччы холобура бириэмэни сөпкө туһаныы диэн или буоллаҕына туох диэн буолар личный бренд диэн курдук да бэйэҕин көрдөрөр эмиэ эн раз интернетинэн үлэлиир буоллун эн кимҥин туоххун дьон билиэхтэрин наада мээнэ холобура ол продукцияны ду мээнэ академияны ду рекламалаа да рекламалаа буола ким даҕаны ону истиэн да баҕарыа суоҕа буоллаҕа дии онтон бу ким рекламалыырый манна кини манна тоҕо баарый Кини манна хайдах кэлбитий, тоҕо ол академияҕа бастайаанна баарый, тоҕо наар ону кэпсиирий игин диэн холобур дьон интириэһин ылыахха сөп буолаайыбыт да хайдах бааргынан көстөҥҥүн. Онон. Онон оннук дьэ. Уон тохсуска, субуотаҕа Азимут гостиницаҕа иккис этээскэ зал баар, онно Владивосток диэн ааттаах уол оннуттан көрсүөхпүт, эмиэ презентациялыахпыт, академия туһунан кэпсиэхпит, доруобуйаҕа результаттарын билистиэхтэрэ кыргыттар, уонна саҥа продукциябытын амтаһыйыахпыт, онно кэлээрин, киирии босхо. Ситинник Алаадьы кэпсээн инник буолла. Болҕомтоҕо тиийэн истигин махтал. Бары доруобай буолуоххайын, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуоххайын.